Tha na h-Eileanan Siar aithnichte airson an trùinn. Eun dìomhair a bhios ag imrich gach bliadhna à Afraga a Deas airson neadachadh ann an Alba. Às dèidh bhliadhnaichean de chrìonadh, tha na h-àireamhan a-nis ag èirigh ri linn oidhirpean glèidhidh. Air ais anns na h-ochdadan bha eòlaichean a' tighinn airson faighinn a-mach barrachd mu dheidhinn an t-srùin. Aig an àm sin bha iad a' dèanamh tòrr a bharrachd rannsachaidh. Bhiodh iad a' tighinn gu taigh mo sheanmhar airson an nead aice sa ghàrradh. Agus tha cuimhne agam fhathast na daoine a bha car timcheall sa ghàrradh aice a' coimhead airson an nead a bha seo. Nuair a dh'fhalbh iad, 's ann an uair sin a nochd an t-srùn. Bidh Shona ag obair còmhla ri croitearan airson àrainneachdan a tha freagarrach dha na trùin a ghleidheadh agus a dhìon. Agus, mar phàirt dhen sin, bidh i a' cumail sùil air àireamhan nan trùin san sgìre. Leis gu bheil an trùn cho duilich fhaicinn tron latha, tha dòigh eile aig Shona air faighinn faisg air an t-eun bheag a bha na h-eòlaichean a' sireadh. Let's go. 'S e meadhan-oidhche a th' ann, agus nuair a tha a h-uile duine eile nan suain, tha mise is Shona air ais air an rathad. Ged a shaoileadh tu gu bheil e neònach a bhith a' coimhead airson eòin mu mheadhan-oidhche, a rèir Shona, tha buannachd ann. Chan eil duine sam bith air na rathaidean. Chan eil. Sin an dòigh 's gum bi sinn ga dhèanamh aig an àm seo dhen oidhche. Tha a' mhòr-chuid de dhaoine nan cadal. Chan eil daoine air na rathaidean, chan eil fuaim tractaran no bhanaichean no càraichean air an rathad. So, tha sin a' ciallachadh gun urrainn dhut a bhith ag èisteachd car nas fheàrr airson na trùin. So tha set rud againne? Tha. Ok. So, tha mi dìreach a' dol a thionndadh an seo. Gu follaiseach, chan eil teans sam bith againn an trùn fhaicinn san dorchadas. 'S e an obair a th' againne a bhith ag èisteachd air an son. Ò. Sin e. Sin e. An e? Sin agad còmhachag. Feumaidh gu bheil nead no isean no rudeigin faisg. Aye. 'S e sgreuch, 's e sgreuch. Sin an dòigh 's gur e còmhachag a th' aca oirre ann an Gàidhlig. Chionn 's gu bheil iad a' dèanamh sgreuch. 'S e facal math siud. 'S e còmhachag a tha siud. Tha mi a' smaoineachadh gur e. Nuair a thig sinn chun an ath bhaile a-rithist, gum faigh sinn fuaim an taobh sin. Ok. Yeah. Ach feumaidh sinn gluasad, tha mi a' smaoineachadh. Tha mi a' dol chun an ath passing place agus a' dol a stad an sin. Agus gu bheil taigh cuideigin an seo, ach bidh daoine a' wondering dè tha mi ris, ach okay. Well done. Right, tha mi a' dol a chur sìos na h-uinneagan. Okay. Oh. Tha fear dìreach an siud. Hold on, cuiridh mi dheth an engine. Fantastic. Wow. Ciamar a tha e a' dèanamh cinnteach gur e, ciamar a tha e a' dèanamh cinnteach gur e trùn, I mean, tha fuaim, dìreach am fuaim. Fuaim, yeah. So chan fheum mi tighinn fhaicinn. Chan fheum, no, no. So tha mi dìreach a' cur marc car roughly far a bheil mi ga fhaicinn. Sin dìreach a' ciallachadh tha an t-eun seo ann. Tha e a' dìon an-diugh, yeah. Ok. Carson a tha e a' dèanamh sin an-dràsta? So, an rud a bhios am fear-fearainn, 's e dìreach am fear-fearainn a bhios ag each. Ok. 'S tha e a' dìon an sgìre aige, mar gum biodh, bho dhrùin eile. Ach cuideachd, bidh e a' dèanamh sin airson an dì-bhùirean a thàladh. A-nis, chanainn-sa, ma tha esan ag èigheach an-dràsta gum bi an dì-bhùirean, cha bhi fada bhuaithe. So bidh ise air, 's dòcha, faisg air. Ok. An-dràsta. Wow. Agus coltach gu bheil e a' fàs nas fhaisge oirnn. Chuala sinn trì dhrùin. Deagh chomharra dha-rìribh.